Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Qeqqata Kommuniani imigassat aalakoornartortallit ulluni 14-ini tunisaajunnaarallarput. Taama Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen Naalakkersuisunut qinnuteqareersorlu Naalakkersuisut akuersipput. Sisimiuni pisiniarfinnut iserluni imigassat pisiarineqarsinnaanngitsut arajutsineqarsinnaanngillat. Imigassammi aalakoornartortallit tunisaanerisa matuneqarallarnissaat borgmesterip Naalakkersuisunut qinnutigisimavaa. Tassa qujanartumik qinnuteqaaterput isumaqatigineqarluni ippassaq akuersissutigineqarpoq, taamaalilluni tassa ullumiminngaanniit atuutilersinneqarpoq. Taanna nuna tamakkerlugu imerniartarfiit qulinut matoqqasarnerat sivisoqataanik atuutilertussatut akuersissutigineqarpoq. Coronavirusimut killilersuutit nutaat nuna tamakkerlugu atuutilermata imerniartarfiit neriniartarfiillu imigassanik aalakoornartortalinnik sassaallertarfiit unnukkut 10-niit ullaassakkut tallimat tungaanut ulluni 14-ini matoqqasassapput. Tamannalu borgmesterip qeqqanilu upalungaarsimasut ernummatigisimavaat. Tassa ernummatigisimagatsigit erngunnerit ingammik weekendini angerlarsimaffinnut nuunneqarnissaat, taamaalillutik illuni anginngitsuni inuit ataatsimoorlutik festilissappata tuniluunneq suli siaruaateqqinnissaa ernumagigatsigu, taavalu taassuma saniatigut angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit, peqatarsinnaaneri meeqqanut eqquinerlunnissaat ilanngullugu tamakkua ernumagigatsigit. Qanoruminngaanniit una apersuleraanga Brugsenip saani. Imigassat matugallarnerat Sisimiuni innuttaasut qanoq isumaqarfigineraat paasiniarparput. Aap. Qanoq isumaqarfigaat imigassat matuneqarallarnerit? Coronamut atatillugu ajorinngilara, ulloq ikippulluunniit matoqqagallarnissaa. Ajorinngilara. Tassa tuniluuttusukkanermik aamma tamakkunatigut tuniluussimanissaa ilimanarmat matugallarnera ajorinngilara. Corona qaangiunnissaata tungaanut iliuusissaqarutta arlaatigut yaasigutta aatsaat nassaassagatta, ila ikioqatigiinnikkut pisariaqarput tamakkua. Imaluunniit qanuttut pinerpoq oqalupput ikioqatigiikkutta aatsaat anigorsinnaasoq. Aamma taanna ajorinngilara matusigallarnera. Sivikigavakkaluunniit pingasuusinnaappulluunniit. Imigassat matoqqanerat sivitsussanersoq borgmesteri aperiganni ima akivoq. Pissutsit taamanikkut qanoq innerat apeqqutaatillugu isummerfigiumaarparput. Imigassat 2,25 procentimit aalakoornartortaqarnerusut Qeqqata Kommuniani tuniniarneqartarneri sassaalliutigineqartarnerilu inerteqqutigineqarallarput. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsittut amerliartuinnavimmata peqqinnissaqarfik angummanniapiloorpoq. Peqqinnissaqarfillu artukkerneqarpallaaqimmat peqqinnissaqarfimmi kikkut PCR-imik misissortissinnaanersut killilersorneqalerput. Inuillu namminneq kviktestinik imaluunniit antigentestinik misissortarnissaat aqqutissiuunniarlugu nammineq misissuutinik Namminersorlutik Oqartussat kommuninut agguaassisussanngorput. Nunatsinni sumiiffinni amerlasuuni coronavirusi tuniluunnerani peqqinnissaqarfik artukkerneqarpoq. Misissuisarfiit napparsimaviillu ilungersungaatsiarmata kikkunnut tamanut PCR-imik misissuisoqartarunnaarpoq. Peqqinnissaqarfik pingaarnertut immikkut sakkortuumik eqqugaavoq. Peqatigitillugu misissuisarfiit ilungersortorujussuupput, misissugassarpassuillu misissornissaannut naammassinneqarsinnaajunnaarput. Taamaammat kikkut PCR-imik misissortissinnaanersut killilersuiffigineqalerpoq. Utoqqaat inuillu uummatikkut puatigullu nappaateqartut tunillatsissimanermillu ersiuteqartut misissortikkiartorsinnaapput. Aamma inuit angerlarsimaffimminni antigentestimik misissortinnerminni tunillatsissimasutut takussutissinneqartut. Meeqqat marlunnik aqqanilinnut ukiullit illoqarfiit akornanni angalaniarunik aamma misissortissinnaapput. PCR-imik misissuinernut taarsiullugu innuttaasut coronavirusimut tunillatsissimanermut nammineq misissuissutinik, tassa kviktestinik imaluunniit antigentestinik misissortinnissamut periarfissaat annertusarneqassapput. Kommunit qanimut suleqatigalugit sapaatit akunnerini tulliuttuni nuna tamakkerlugu pisortat suliffeqarfinnut antigentest agguaanneqassapput. Kommuninut nammineq misissuutit 40.000-it tunniunneqassapput. Borgmesterip oqaloqatigissavagut, periusissat assigiinngitsut taakkua akisussaaffiginnittut aamma ingerlatikkumallugit. Tassani qulakkeerniartussaavarput, ukua 40.000-it Namminersorlutik Oqartussat nassiutaa kommuninut, taakku ilaat tassa inunnut pisiniarsinnaanngitsunut, akissaqanngitsunut pisariaqartitsisunullu taakkua agguaanneqarnissaat. Kommunit pisariaqartitsisunut coronavirusimut nammineq misissuutinik agguaassinissaat akisussaaffigissavaat. Uku kommunit nammineerlutik innuttaasut saaffiginnittarfiini taamaaliussanerlutik nammineq aaqqissorumaarpaat, kisianni taakku akisussaaffigissavaat ilisimatitsisassallutik. Neriniartarfiit imerniartarfiillu sapaatit akunnerni marlunni tulliuttuni unnukkut quliniit ullaakkut tallimat tungaanut matoqqasassasut tusagassiortunik katersortitsinermi Naalakkersuisut aamma paasissutissiissutigaat. Nerisassanik imigassanik imaluunniit tupanik tuniniaaffiit, tassa imaappoq imerniartarfiit, neriniartarfiit, diskotekit, natklubbit assigisaallu, tassa taakkua nalunaaqutaq qulininngaanniit unnukkut ullaassamut tallimat tungaanut taakkua matoqqatinneqartassapput. Tamannalu nunanut tamarmut atuuppoq, tassa januaarip 11-aninngaanniit 2022-mi ullut 14-it siumut atuutissaaq, ulloq una ilanngullugu 25. januar 2022. Coronavirusimik tunillatsissimanerluni nammineerluni misissorsinnaanermut atortorissaarutit ima ittut katillugit 250.000-iugallartut Namminersorlutik Oqartussaniit kommuninut piffissami aggersumi nassiussuunneqassapput. Kommune Kujalleq katillugit 64.000-inik pissarsisussaavoq. Ataatsikkulli nassiunneqarnavianngimmata kommunimi inulerisut, tassa utoqqaat illuini sulisut, innarluutilinut sullissisut, angerlarsimaffinnilu ikiortit siulliullutik tunillatsissimanerlutik nammineerlutik misissorsinnaanngussapput. Coronavirusimik tunillatsissimanermut ima misissortissinnaaneq kisimi periarfissaajunnaarluni nammineerluni misissuissutit uku atorneqarnerulernissaanik Naalakkersuisut aalajangernerat isumaginnittoqarfik Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep iluaqutaasangatippaa. Napparsimmaveqarfimmut misissortikkiartortussat annikillisassagutsigit periarfissaq taanna isumaqarpunga pitsaasuusoq. Tunillatsissimanerluni nammineerluni misissorsinnaanermut atortorissaarutit suli Kommune Kujallermut apuussimanngikkaluartut kommunip suliffeqarfiutaani sulisut sorliit siulliullugit taamak ittunik neqeroorfigineqassanersut aalajangiunneqareersimavoq. Utoqqaat tunerlatsinnginnissaat taanna sulisullu tunerlanneqarsimannginnissaat kissaatigisorujussuuarput. Inunnik ikiortarialinnik sullissisut aamma nammineq misissuissutinik siulliit ilaattut tunineqarnissaat pilersaarutaavoq. Aamma angerlarsimaffinni ikiortit taakkuummata inunnik pisariaqartitsivissortunik ikiuutaavoq aamma angerlarsimaffiit uku ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit, innarluutillu angerlarsimaffiit. Tassa taakku amerliartorujussuarnik aamma sulisoqarmata. Taakku siulliuttariaqarlugit aalajangiipparput. Piffissami kingullermi coronavirusip nunatsinni tuniluutipilornera pissutaalluni napparsimmaveqarfinnut misissortikkiartortartorpassuit kilisarniarlugit kiisalu pisariaqartitsivissortut piffissaqarfigineqarniassammata nammineerluni misissuissutinik kommuneqarfiit isumagineqarnissaat Naalakkersuisut aalajangiukkaat peqqinnissamut Naalakkersuisumut taartaagallartup Mimi Karlsenip tusagassiortunik ataasinngormat katersortitsinermi oqaatigaa. Covid-19-eqarnerluni nammineq misissuissutit kommuninut nassiussuunneqarsimasut Mimi Karlsen oqarpoq. Kommuninut agguataarneqartussaapput. Taakkulu agguataarnerat tassa kommuninut apuussimalertussaapput imaluunniit aamma aqqutaaniillugit tassa angallanneq uani apeqqutaassaaq qaqugu illoqarfinnut assigiinngitsunut apuussinnaanersut. Tunillatsissimanerluni nammineerluni misissuissutit kommunip suliffeqarfiini inuuteriffiusuni soorlu utoqqaat illuini innarluutillit ulloq unnuarlu angerlarsimaffiini angerlarsimaffinnilu ikiortit atorluassagaat Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep neriuutigaa. Tassa neriuppunga napparsimmaveqarfipput siuleriiaapparujorujussuarnik taama itsinni pilersitsiveeqqissanngitsoq. Nammineerluni misissornerusalernissaq, nammineerlunilu peqqissisutut nalunaarutigisalernissaq, Qeqertarsuarmi naapitatta assigiinngitsunik isummersorfigaat. Qeqertarsuaq nunatsinni illoqarfinni allanisuulli tuniluuffiungaatsiartunut sanilliullugu maannamut coronavirusertunik siumuiffiungaarsimanngilaq. Ullunili kingullerni ataasiakkaat coronavirusertut paasineqarput. Malunnarpoq soorlu uatsinni ikaarama maanga allakkeriviup tungaanut inoqanngimaarpoq, immaqa tassuuna malugaara imannak maani suli tuniluutinngikkaluartoq. Coronartoqartoq paasigatsigu maani malugivara qanermut assiaaqqutit atorneqalertut. Maannali tassa nammineerluni misissuutit quick testinik antigen testinillu aamma taagorneqartut atorneqarnerulissasut Naalakkersuisut nalunaarutigereerpaat. Nammineerlunilu misissornerusalernissaq assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq. Timerput nammineq malugisinnaagatsigu ila qaqagukkut ersiuteqalernerluta. Taava immaqa tassani misigigaanni nammineq misissorusulluni misissuinnarsinnaavoq. Facebookikkut tusatsiakkat aallaavigalugit illuanillu ajornanilu ajorlunilu. Qanoq pineq toqqissisimanannginneruvoq ilaasa positivertut, negativertut, negativertut, positivertut. Tassa taassuma 100 procentimik tatigineqarsinnaannginnera maluginiarpara. Taava apeqquserlugulu qanoq tutsuiginartiginersoq. Aamma negativiusimappat immikkut misissorteqqinnissaq imaluunniit misissoqattaarnissaq nassuiaatigineqarnera amigarpoq, taama oqartariaqarpunga. Misissuisarfimmi illoqarfippassuarni tatineqarput. Taamaattumik PCR-imik misissortittussat killiliiffigineqarput. Utoqqaat inuillu uummatikkut puamikkullu nappaateqartut tunillatsissimanermut ersiuteqartut misissortikkiartorsinnaapput. Aamma inuit quick testernerminni tunillatsissimasutut takussutissinneqartut misissortissinnaapput. Meeqqallu marlunnik 11-nnut ukiullit illoqarfiit akornanni angalaniarunik PCR-imut aamma misissortissinnaallutik. Innuttaasut naapitagut PCR-imik misissorneqarnerusukkaluarnersut imaluunniit nammineerluni misissuissutit ornigineruneraat apersorpagut. Asukiaq. Immaqa tamarmik ajunngillat. Illuanillu illuanut aamma taanna akisinnaavara, illuatungaani napparsimavit peqqissaamik sulisut ulapimmata nammineq testernissaq aamma taanna orniginarpoq. Illuatungeriisippakka tamaasa. Uanga peqqinnissaqarfimminngaanniit misissuisinnaasunik misissortinnissara orniginerugaluarpara. Misissuisarfiit tatineqarmata nammineq misissortalernissaq annertusarneqarpoq. Tamanna innuttaasut naapitatta paasisinnaavaat. Oqareernittut peqqissaavimmi ulapputtut taakku paasineramik aamma. Illuatungaani, illuatungaani. Ajoralugulu, ajorinagulu. Alloriarfigineqartariaqartutut massakkut innersuussutigineqartoq nammineq misissortalernissarput aamma taanna ajorinngivippara. Kisianni misissuutissat nammineq pisiarisassagutsigit taanna eqqumigilaarlugu allat misissortissappata akeqanngitsumik uagullu immitsinnut misissussagatta akileqqaarlugu. Sooq tunniunneqarniannginnersut eqqumigaara taanna tamanna periarfissaq atorneqanngimmat. Nammineerluni misissortalernissap saniatigut nammineerluni peqqissisutut nalunaarutigisalernissaq aamma periarfissaalerpoq. Ersiutaaruttut ersiutaarunnerminniit nalunaaquttap akunneri 48 qaangiuppata mattusimasariaarussinnaallutik. Imaluunniit ersiutit aallartinnerinit ullut qulit qaangiuppata ullunilu marlunni kissarnermut apparsaatinik nakorsaatitortigani kissarneqarsimanngikkaanni peqqissinerusutullu misigigaanni imminut peqqissisutut nalunaarutigisoqarsinnaalluni. Nammineerluni peqqissisutut nalunaarutigisalernissaq qanormita isumaqarfigivaat? Ajorinngilara. Pissutigalugu nammineerluta malugisinnaagatsigu timerpoq qanoq innersoq. Immaqa misigisimagaanni allaassagaluarpoq, misiginikuunnginnakku taanna akiuminaagaara. Ajunngitsortaqarlunga, ajunngilaq. Qulakkiivillugu qulakkiissagukku pisortaninngaanniit misissorneqarnissara taanna tutsuiginarnerutissagaluarpara. Ersiuteqanngitsut tunillatsissimasulli misissortinnerminniit ullut arfineq-marluk qaangiunnerini peqqissisutut aamma imminnut nalunaarutigisinnaappput. Peqqissinerlu peqqinnissaqarfimmut nalunaarutigisariaqanngilaq. Peqqinnissaqarfiuttaaq peqqissisimanerit nalunaarutiginiarlugu nalunaarfigissanngilatit. Aatsaat tamanna pissaaq covid-19 sakkortuumik atupilussimagukku imaluunniit nappaatit allat peqqutigalugit nakorsaatitornerulluunniit kinguneranik timit akiuussutissanik amigaateqalersimappat. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede coronavirusimik tunillatsissimasoq PCR-imik misissortinnerata kingorna paasineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat ministeriuneq Mette Frederiksen ilaatigut ataatsimeeqatigiartorlugu Danmarkimiippoq. Ataatsimiinnissaraluit pilersaarutaasut peqqissinissaanut kinguartinneqartut Naalakkersuisut nittartagaanni allapput. Naalakkersuisut siulittaasuata ataqqinartorsuup dronning Margrethep ukiuni 50-ini dronningiuneranut atatillugu nalliuttorsiorneranut aamma peqataasussaagaluarpoq. Kiisalu nunani assigiinngitsuni aallartitanik ataatsimeeqateqartussaagaluarluni. Coronarnerali pissutaalluni ataatsimiinnissaraluit kinguartinneqartut Naalakkersuisut nittartakkaminni paasissutissiipput. Múte Bourup Egede Facebookimi quppernermini aamma ima allappoq: Ullumikkumiit angalaninni ataatsimiinnissaraluakka tamaasa kinguartittariaqalerpakka coronamik tunillatsissimanera patsisigalugu. Maanna peqqiilliukiukkaluarlunga perulunngilanga. Coronavirusip allannguutaa tuniluutianerusoq Omicron nunatsinnut juullinngitsiartoq annguppoq. Juullip ukiortaallu akornanni tuniluutingaatsiarluni. Pingaartumik Nuummi Ilulissanilu januaarimi coronavirusi tuniluulluni. Tuniluunnerujussuaq pillugu nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen tamanna pillugu nassuiaavoq. Nunatsinni covid-19-imik tunillatsissimasut misissorneqarnerisa ilaasa inerneri Danmarkimut nassiunneqarput misissorneqarlutillu. Omikronilu juullinngitsiartoq nunatsinnut anngussimasoq uppernarsineqarpoq. Der er ingen tvivl om, at det så er den, der efterfølgende har Omikronip tuniluunnera qularutissaanngilaq, taassumalu kingunerisaanik pingaartumik Nuummi Ilulissanilu tuniluutingaatsiarpoq. Tunillaasuinerullu killilersimaarniarnera eqqarsaatigigaanni coronavirusip allannguutaata Omikronip nunatsinnut takkunnera piffissamik eqquinerlunnerusinnaanngilaq. Juullip ukiortaallu akornanni angallannerit ataatsimualaarnerillu amerlanerupput. Tamatuma kingunerisaanik tuniluuttoqangaatsialersoq Henrik L. Hansen nassuiaavoq. Januaarimi tuniluutipiloortoqarneranut tunngatillugu taanna ima oqarpoq. Der er ikke nogen tvivl om, at den allervæsentligste årsag Omikronip Kalaallit Nunaannut anngunnerata kingunerisaanik tuniluunnerup taama annertutigineranut peqqutaanerpaasoq qularutiginngilara. Tuniluunnerujussuaq allamik aamma pissuteqartoq nunatsinni nakorsaaneq nassuiaavoq. En anden væsentlig grund er, Ungasinngitsukkut juullisiortoqarlunilu ukiortaarsiortoqarnera pissutsit aapparaat. Omikronip Kalaallit Nunaannut anngunnerata kingunerisaanik tuniluunnerup taama annertutigineranut peqqutaanerpaasoq qularutiginngilara. Tuniluunneq juullip nalaani angallattunit siaruaanneqarpoq. Taassuma saniatigut juullimi ukiortaamilu ataatsimoornerni aamma tuniluuterujussuarluni. Tamanna pissutaalluni tuniluutipiloorneq ullumikkut taamatut isikkoqarpoq. Nuummi tuniluunneq sukkasoorujussuusoq Henrik L. Hansenip oqaatigaa. Allaammi Nuummi tuniluunneq ima annertutigaaq Danmarkimi kommunini tuniluunnerpaaffiusuni tuniluunnermut sanilliutissagaanni Nuummi tuniluunneq marluk pingasoriaammik annertunerulluni. Så det er gået meget stærkt. Taamaammat tuniluutilertorpoq. Tamanna omikronip takkuteruttornerani nunanut avannarlernut sanilliulluta killilersuinnginnerunitsinnik peqquteqarpoq. Pissutsit taakkua ataatsikkoormata nappaatip tuniluutipiloornissaanut periarfissaqarluarsimavoq. Peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker uippakajaarnermik eqqugaalluni sulinngiffeqalerpoq. Sulinngiffeqarnerata nalaanni partiiqataata Pele Brobergip kiisalu Inuit Ataqatigiinneersup Mimi Karlsenip akisussaaffik tiguallassavaat. Oqartussaaffiup marlunnik inuttalertariaqarnera coronavirusip tuniluunnerujussuanik ilaatigut tunngaveqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata tunngavilersuutigaa. Nalunaarummi nutaami killilersuitit illoqarfinnut. Peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker coronavirusi pillugu sapaatip akunnerata siuliani tusagassiortunik katersortitsinermi kingullermi ilaatigut taama oqaaseqarpoq. Naggataajugallarporli. Peqqinnissamummi naalakkersuisoq uippakajaarnermik napparsimalluni sulinngiffeqarallalerpoq. Kirsten Fencker Facebookimi quppernermini ippassaq ima ilaatigut allappoq: Ukiup naalernerani stressimik eqqugaavunga, qaangeriartuleraluarlugulu utertoorutieqqikkakku Naalakkersuisut siulittaasuannut sulinngiffeqarnissara allakkatigut qinnutigaara. Suliassaqarfinni suliassarpassuaqarpoq maanna ulapputigisariaqakkanik. Peqqissuserali maanna pitsaanngimmat ilaquttakka peqatigalugit nukittorsarnissara pisariaqartikkakku paasinnilluartoqarumaartoq neriuutigaara. Soorunami peqqissutsikkut sulinngiffeqartariaqarnermut taamatut nalunaartariaqarnera inissisimaneralu taanna ajuusaarnartuuvoq. Kirsten L. Fenckerip partiiqataata inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisup Pele Brobergip siullertut oqartussaaffik tigusussanngorpaa. Suliassaqarfimmi tassunga massakkut inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Pele Broberg akisussaaffimmik kivitsissooq peqatigissallugulu aamma pissutsit massakkut nalaatagut eqqarsaatigalugit Mimi Karlsen tassa suliffeqarnermut isumaginninnermullu naalakkersuisoq. Naalakkersuisunut ilaasortat marluk peqqinnissamut naalakkersuisoqarfimmik akisussaasunngorneri coronavirusip tuniluutipiloornerani ilaatigut peqquteqarpoq. Marluunissaanut toqqaannaq tassa inatsisitigut soorunami akisussaasut ataaseq tassaassaaq inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq. Kisiannili nuallugu massakkut eqqugaasut amerlasaqattaarput aammalu suliassaq annertuujuvoq. Taamaammat nalunarput pillugit aammalu suliassap tamakkiisumik kivilluarneqarnissaata, naammassilluarneqarnissaatalu qulakkeernissaa tassuuna suliariniarlugu taamatut aalajangernikuuvunga. Taava peqqissutsimut naalakkersuisoq. Peqqinnissamut naalakkersuisup Kirsten L. Fenckerip sulinngiffeqarnerani coronavirusip akiorniarneranut suliamut sunniuteqarnavianngitsoq Múte B. Egede nassuiaavoq. Sunniuteqarnissaa takorluunngilara suleriaaseq paallaaviusoq aammalu naalakkersuisut partiit siuttuinnaq peqateqarlutik peqqissutsikkut innersuussutigineqartut ilinniarsimasut tassunga aallaaveqartumik innersuussutaat aallaavigalugu suleriaaseq taanna attatissavarput aammalu sapinngisaq tamaat atorlugu pitsaanerpaamik qulakkeerinninniarneq coronap massakkut siaruaanerata annikillisikkiartorneqarnissaanut tunngavissiisussaq suliarineqassalluni. Naalakkersuisut maanna atuuttut pilersinneraniit naalakkersuisunut ilaasortat marluk uippakajaarnermik eqqugaaneri naalakkersuisut siulittaasuata ajuusaarutigaa. Soorunami ajuusaarnartuuvoq naalakkersuisuni taamatut uippakajaarnermik eqqugaasoqartoqaraangat aamma peqqissipallannissaannik kissaannartaqaat. Taamaattorli aamma nappaatit takkussinnaasarnerit siornarlugu ilisimasinnaasanngilagut. Taamaammallu massakkutut inissinnerput aallaavigalugu iliuuseqapallattariaqarneq innuttaasullu kiffartuunneqarnissaasa pitsaanerpaajunissaanut qulakkeerinninnissaq taanna maani suliarineqarpoq. Kalaallit Røde Korsiat suliniaqatigiiffittut ukiumoortumik ikueqqaallammammik nersornaasiisalernissamik aalajangiinikuuvoq. Ukioq 2021-milu ikueqqaallammammik nersornaasiigamik Niaqornaarsummeersoq Agnete J. Søholm nersorniarpaat. Taanna uini ernutartillu sisamanik ukiulik Eqalunniarnermi nalaani uini uummammik unittoortoq ikiueqqaarnermigut annaappaa. 70 kilometerillu missaanni isorartutigisumit nunaqarfimminnut oqqullugit. Agnete J. Sjöholm uinilu Aqqalu Sjöholm ernutartik sisamanik ukiulik peqatigalugu puerlumi Niaqornaarsuup iluani eqalunniarput. Umiatsiaminiillutik nunaqarfimminnut utissamaarlutik Aqqaluup qassutit amooreeraalu tupannartumik pisoqarpoq. Ernutannguara nerisereerlugu imissaani tunereerlugu tunummut qiviarpunga uiga tunummut qivertoq. Taava imissaa imertereerlugu ingerlaannaq ileriarlugu ammarlugu matua anillappunga, anernini kiperpallakkaa tunummullu qiverluni. Agnetep uia Aqqalu uummamminik unittoorlunilu peqqavoq. Kigutaalu saarliit pingasut kigutaasaqarput taamaalinermilu iingajassimavai. Nulialu eqqissisimalluni uummarsaalluni aallartippoq. Aatsaat taakku pereerakkit uummarsarlugu aallartippara. Aamma ingerlaannaq uummataa aallannginnami. Aatsaat sakkortuumik nilliasariaqalerlunga. Aatsaat tassani sakkortulaarujummik uummarsalerakku aatsaat qamanngarujuk anersaarpoq. Ilaqutariit Sjöholmikkut eqalliffiat Niaqornaarsuup iluaniippoq Puerlu. Nunaqarfimmut 70 kilometerit missarluinnaani ungasitsigisumiittoq. Agnete J. Sjöholmilu meeraallunili angalaartarami uini ernutartillu angerlaappai umiatsiaq aqullugu. Utilernitsinni anorlerami. Qaalluarpalukkami sarfarluni ulimoorlunilu. Sukkooriassallunga paatsiveeruteqqaqqaarpunga. Paatsiveerukkamami sorlikkooriassanerlunga. Taava toqqarinnarpara tasamunga kisianni uligartikkatta. Kappussaakkatta arriitsumillu ingerlarusunnanga silammukarnerput aamma pikkunarpoq. Niaqornaarsummut apuutereernerup kingorna Aqqalu Sjöholm Aasiaat napparsimmaviannut ernertumik ingerlanneqarpoq. Nuummullu Dronning Ingridip napparsimmavissuaannukaanneqarluni uummamminik suliaritippoq pacemakeриlerneqaatigisaminik uummatikkut batteritortumik atortulerneqarluni. Kalaallit Røde Korsiat suliniaqatigiiffittut ukiumoortumik ikiueqqaallammammik nersornaasiisalernissamik aalajangiinikuuvoq. Ukioq 2021-mi ikiueqqaarnermi nersornaasigassatut Agnete J. Sjöholm toqqarneqarluni. Kalaallit Røde Korsiani ikiueqqaarnermi ataatsimiititaliaata siulittaasua Julie S. Bendtsen tunngavilersuummini ilaatigut ima allappoq. Taamaattumik Kalaallit Røde Korsianiit innersuunneqarsimasoq nersorniarlugu aalajangersimavugut. Taamatullu allat aamma kajumissaarusuppagut ikiueqqaarnermik ilinniarnissamik taamaasillunilu ikiueqqaarsinnaanissamik pisinnaanngorlugit. Pingaaruteqarluinnarpormi innuttaasuni tamani ikiueqqaarsinnaanissamik ilisimasaqarnerulersitsinissaq taamaasilluni qanoq pisumik ajutoortoqassagaluarpat ikiueqqaarsinnaanissaq pisinnaanngorlugu. Agnete J. Sjöholmilu nersorniarneqarnermi aningaasartai 10.000 koruunit sumut atussaneraa aperaarput. Imminut tammajuitsussiniarpoq ikiortinilu aamma tunerusullugu. Kusagisarigaanni nanoq ujameq akkajaaq. Taamaattumik pissarserusuppunga taanna pilerigisuaannagara. Taavalu aamma ikiortinnguara mikigaluartoq ernutannguarput. Taannannguaq aamma pitsissuara naluara suna. Nersornaat Agnete J. Sjöholmimut tunniunneqareerpoq. Nunattalu isorartunera aamma covid-19-imik peqquteqartumik oqarasuaatit internetsilu atorlugit tunniunneqarluni. Nersornaasigaasorlu maanngaanniit aamma pilluaqquarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Ajunngikkisi sapaatillu akunnera naalluarisiuk.